Bayangin, gak bisa batuk selama hidupmu. Tersiksa banget kan kalau lagi gatal tenggorokan atau keselak? Nah, kenalan sama jerapah. Ternyata punya leher super panjang itu ada harganya. Struktur tenggorokan mereka yang unik dan sangat panjang membuat refleks batuk itu hampir mustahil dilakukan. Jadi, kalau ada makanan nyangkut, mereka nggak bisa uhuk-uhuk kayak kita. Mereka harus berusaha menelannya paksa atau memuntahkannya. Ribet juga ya jadi hewan tertinggi di dunia. Dunia hewan itu emang penuh kejutan aneh. Jangan sampai ketinggalan fakta yang bikin kamu melongo lainnya. Langsung klik tombol subscribe sekarang juga.